Урыстәыла атәылауаҩра змоу Аԥсны ауааԥсыра Урыстәылатәи амедицинатә гаԥса рыҭара азҵаара аӡбара алыршахеит ҩ-ҳәынҭқаррак рмедицинатә усбарҭақәа ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра иабзоураны. Гәдоуҭатәи араионтә хәышәтәырҭа аҳақьым хада Ҳаџьараҭ Шамба иҳәеит, амедицинатә гаԥса рыҭара аус марианы ишеиҿкаау. Ашәҟәқәа еиқәзыршәо издызкыло Урыстәыла ахаҭарнакцәа роуп. Урҭ ирыдҵаало 2-3 минуҭ рыла ихы дақәиҭыртәуеит. Анаҩс амедицинатә гаԥса анеиқәдыршәалак изтәу аҭел изасуеит днеины игарц азы. Иахьанӡа Гәдоуҭа араион аҟны амедицинатә гаԥсақәа риуразы ашәҟәы рҽанырҵахьеит 1000-ҩык инарыцны. Аусура ҳахьынхо, иаҳбо, иҳаҳауа ираҳҳәоит, аха абри хәыҷык ауаа иалаҳхуа ҳәа ргәы иаанагоит. Хәыҷык убра ҿырԥштәык аасырԥшыргьы сҭахуп, аурыс паспортқәа анҳарҭоз ҳазегьы нас ус рҳәон, иалаҳх абри акыраз иаҳҭахума ҳәа. Иахьа абыржәы ачымазцәа ҳамоуп, абыргцәа иаҳзааиуа, ус рҳәоит, апенсиаҵәҟьа ҳауӡом, улафахәы ҳәа изышәмоуи ҳәа уанразҵаалак, усҟан иаҭаху иалашәхи ҳәа рҳәан, иаҳзыҟамҵаӡеит ҳәа ашәҟәқәа ишахәҭаз. Иазгәаҭатәуп амедицинатә гаԥса аҟаҵаразы аԥара шәатәуп ҳәа иҟоу ацәажәарақәа шиашам, ашәҟәқәа рыдыркылоит хәыда-ԥсада. Амедицинатә гаԥса змоу Урыстәыла ахәышәтәырҭақәа рҟны дрыдыркылоит. Ҳаџьараҭ Шамба излеиҳәаз ала, Аԥсны ирзымхәышәтәуа ачымазаҩ дыҟазар, ареспубликатә аҳақьымтә комиссиа аӡбамҭала иара дрышьҭуеит ацхыраарахь изыҟарҵо Урыстәылатәи ахәышәтәырҭа ашҟа. Аԥсны аҳҭнықалақь аҿгьы аус ауеит амедицинатә гаԥса ахьрырҭо аҭыԥ. Араҟа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара еиҳауп Гәдоуҭа аасҭа. Бааит, зегь макьана адокументқәа умазар, 10-ҟа минуҭ, 5 минуҭк уцеит. Шәара шәуацәа, шәҭынхацәа рзыҳәангьы адокумент алашәҵоит? Рызегьы еидкыланы, иаазгеит, рызегьы еидкыланы, ҭаҳцәа зегьы иҟасҵоит, азин умоуп, ааи. Урыстәыла аҽыхәышәтәра иацу ахарџь зегьы ахахьы иагоит амедицинатә гаԥсазы еиҿкаау афонд. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.